Salut! Dans les modes, évite bilan CV naturel, mi-serré, Dauville Trewarnugen. Puis monsieur Hamod Pep Tragoner. Vite Poen Neusdein. Negi Grevus. Krogom du Stu. Gan Alevio. Nochalen Enmus. Roman de Julien Sandrel. La Chambre des Merveilles. Gazo roman ma beklewet kalskoms diwar eben a bouepel hag e tretan oh là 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 digare mais adeni disken arzon ya e tretan oa bet azased e stum lev ban notre recette guillet et stum ur film evel just gant Alexandra Lamy n'aurait fellout redi len a roman a rok zelet centre quoi len alev ban notre recette a zelet ar film sais-tu n'aurait en histoire a zo zimplawar n'a ket de roman rire très l'anenmus bien avoir fin bonne sais-tu l'anedve ezet kenan quoi ezet da liant pugure et lef hal plijou d'ur bern tu tombe pugure et la cargoz war tre war hal pepini nomzan tout toast 2 ans trefset tout n'aurait benafin et krog a roman gant urvam a guimorb a zo daouz ekla louis a garvam a zo working girl quoi et gwerianne labouradra et berzon embregerez doar e L'Oréal gant c'harguel tre de i bue a zo dreistol il ur bourg quoi ne ket blam da ze ne ra ket war dro imob mais si tu zan tet ve a bouez bras il ur bourg fiti hag benafin e versket ur bourmen gantan et ne sur gwalzarvout ed e kuit ar potrik gant e skateboard a rog e vamm hag benafin e diskaret gant c'harsam. Zez war chobisken tamper neil on non ket do spoili. Benafin e n'oc'he vo ar potrik er Roma en hospital hag la red vo bon bah d'ar vamm klasket vo mirout ne an be ou bete que la combe da o vizoude parce que j'en sais pegemin met ma zeblanke divuni ben sais-tu voret powes hag e kov ar vamm chayer et kam e vob gant très bonicher en ober n'aurait le carnet des merveilles énorme monsieur que j'en Gebar et ce n'aurait très et tout ara Louis vide en dazon quoi hag e tiviz ar vamm bah ober an treo a fel d'imob ober vite bah croui an dar empret gantan kompren a pez a blij dean ie hag salut dit non a benafin ya gantze ma teze e tivun fe ar potrik pur e vers fe neus ran ie beoan a pez veo e vamm n'oc'he mandra e vamm da vro Japan mandra da ober ar stage foot padal deus ket c'hant tamm ebet enfin ya red yedet veo an treo hag a blij d'ur pot daouz ekla quoi n'oc'he bez ober a brantat lec'h ne ket ar vamm neez gant pez rank ober mais ober ara zo ken treo un tamm fentus pugur barz ar c'hardet oa drabena fin neve komprenet e plije et gelenerez mathématico da Louis niche c'hoant gwalet dibrono pen ar nagvese n'oc'he e klask ar vamm larat ya un dra e vite krinbe war vron tout ça fin e klask doar eo vite c'hoar vefe an dra a fel d'imob mais fin bon n'en ket da gantant an trevo a zo n'oc'he pe a dra da c'hoarzin
Hag ya, lef roman moutik, quoi, diwar ben on darem pret familh, hag pez na ouier ket diwar ben personelez an dut trodordim, tout se. Roman pli justre. War-lerc'h meus lanet Papier Bulle, gazo an album, vid ar vugole, me l'arfen kentor vid ar evroz. Hag e kenver tresan e dedenustre, pugur. Tostagen vo tu da gompren. Ah. Ben afin et diazezet war ar bleeding, sais-tu, displeget euspen. Diazezet war ar bleeding, noc'h ben afin war ar roud ar feutro deus tual ar bresorden ben afin. Hag noc'h a pez a... Bon, on va juste... Neus ket reret ar skouerion an man, mais sais-tu, bezo bepred on doit reméléour, quoi, deus an dresorden a rok deus an tual, quoi. Mais après, si tu mets d'ici, pugur par a lef physikel et ne ket ur méléour fese, mais ar barjen war l'air. Bon. Sais-tu. Hag noc'h e istor ar plac'higmans ou ur skolaj dam jonj. Bah ya pugur. Et vo i diwad ganti ur mare bennak, noc'h ur skolaj. Petra marnad. Ya, benonz hémato... Non, je vais l'arrêter. 2 heures... 2 heures l'envet, l'air war de bepret, noc'h e kojel radio ar benze, a ben afin i familh an pijneid ober traoù feulz pe dangerus, pugur 2 heures dinan, ba viche e fejo war i yechet gantoutze. A meri dicheran ober sportou brezel, val i breur, judo, petra-vese. Fin bon. Ne ket un dra c'hirtre noc'h en ket la radre, mais ya, plijet neus dinkalz ar menas oc'heg an tresan, an istor goude peraket, mais oa ket fin namad nafal en ar stum. Dam vitomé e un tamm muioc'h vid ar evraz e un album vid ar vugale braz a war, quoi. Pugur e lak ar goz war traoù ya hémophile, sais-tu. War traoù a rank an dud vraz displegant ar vugale ma lennon a lef. Mais sais-tu, e kenver ars meus kavet bra. Et oa Papier Bulle a modal meus lanet lef deus rumat alt eti la martinière. A gazo, peut-on aimer les animaux et les manger? A gazo lef bertout, di bojen a trigon. Skrivet gant Guillaume Meurice, noc'h an den a skriv Treofintus. Hag a deb kik. Et men ne ket a boe ket men peken pelse, fin displegant ara ie neus bet debet kik d'ar mare bennak hag e oa en ie nanze zo barz a... E oa barz pardon GPT. Parce que j'en scanneron en vez campeptra, mais ben pur monsieur Lavet, il y en a bonne goudi. Noc'h alef a zo ur gojerden etre daouden, dao vignon, ur plach hag ur pod, hag a zo tibi ur pred assemblez, hag ar plach na deb kekik hag an i mignon, a fel a c'houlenn kik ur preti, quoi, hag e krog da zan tout koblus hag e kojeon diwar ben perak da beskekik,
nanana, hag ben a fin an dra a zo kentor perog e nomzan rediet an dut a deb ki kroaz da glask chanch an dra vid lakad ar bec'h war a red e bon keki ken in gwera a lies ar prejo familh pe tout ze e an dut na de bon kekit ve une jarmez o tammal da rewal di bic'hoazkik fin men an ve an denebet na deb fe kekit kik hag ar a feze n'oc'he perog e nomzan rediet a re a deb kikroaz da dreiñ an dra vid lakad ar bec'h war an denal quoi fin setu ben fe na fin e iskis hag a lies pugur e don an dut-se e oui an ima de son dra benag fin e vicheret de prederian peller quoi setu n'oc'he skrivedeg an kalz fent evel just lennet ve pe dek minut bennak quoi de bertoute dam jonj vo profet a vilvern da nedelek gant tut na da moun kekik pugur e pen da ben fin megov e dispar evel lef da brofan du an benag a manatebit kekik hag zo un an benag tro drodar a zo tforpen spontus gantze pe bob trop a debet gante mais profiteant a lefman pur an amzan to droch fin e wallo bon ba pepini a ran gwelet an dra gant an yun quoi pas klas grebech d'an dut tro drodet au divis setu n'oc'he lef plijus war a zeblant zo trewal war zan da stumatse a zeblant mais matse emañ zeblant ket fentustre mais kalz do denoal zo barz a rumatse war a zeblant. War l'air, an da gomz di war ben abadeno pugur on bet o welet un abaden dans an vet underdogs hag a oa n'oc'he un abaden dans ikentor hip-hop mais penons gant kalz lok n'oc'he tamm fin prantajo l'er chom a zan dut hag a feoñ dousik n'oc'he ben a fin e ravel un tamm vel filmio vel ur film a viche laket da vont bionor pe gor e kor n'oc'he e oa e kever dans oa pli justre da zalet n'oc'he tride noir a leuren gant toleno disevel a bob tro kanaweno dostagin oa dreistol kanaweno kalz soul ar blaouejo de katrugen n'oc'he dam jonj Juror meus kemen komprenet pep tra deus pep prantat me be oa aprantajo a zeblante e vurus a galagal aprantajo a vijezantet oa un tamm ie ar stourmou sokial a politikel etre ar e an dutu hag ar ewen e d'ar marese e stad un anet a tout. N'oc'he juror oa kalz treoù da gompren da meus ket reret komprenet mais kalz nerz oa barz an arvest brao e kemer dans meus kavet banmustre setu ma c'halit ma plij d'ar dans e l'arfen d'ar mont da waleze ma tremen nepel deus l'er mar c'houia chom evel just a gwellen meus ie ur pesroari mais un tamm bluiet ur vitse an vet pourquoi Jessica a-t-elle quitté Brandon gant ar strolad maps a zo tud deus Belgia michans la ranket traoù droch n'oc'he pegeit bod ne bat ket rebel dreistol et bon, ze blant ket resised ne ket grevus
Kenan. Neki grevustre. Mais bezo chrono, Kregira en abaden gant lancet ve chrono hag e fin ar chrono vo achu ar pesroari quoi, fin an arvest. Noche. Mais j'ai dit, mais vo ket possup, pugur vo ket possup. Re adrev zo dalarat. Met possup boa. Noche Kregira en un doare skantre fentus a war, di war ben noche perag, bezo ur pod hag ur plor, en ur fait di Starbucks. Reira Jessica izar da Vrandon, noche antit la lag da jonjal en ur dra un tamm soap, opéra, tout se. Hag, noche ram da glas kompren perag adrestol piwe Brandon pugur egwerione e ver o komz di war ben un den a zo diontan. Noche vo komzet di war ben c'hoario video, di war ben en armée américaine, di war ben ur bern trev. Mais super fine et en fin zorvede en un doare dispar bezo. Salut dit Mali. Peu on se con. Matre aganit. Un tom squeeze mais montra mat monstra. Madie. Gwelaze. Noreia kalsfent zo barza an arvest, zo prantajo gant zon erez, pe kanaweno, a zeblan bean un tammig impro, mais war a zeblan inket, pe zo noc'het da ou moan war a leuren ar pod a gont an istor un tamm hag an ni ar a zon erez hag a gant, mais gwerionne ben fin e reunion an da war un tamm an da. A bezo un trededen veke gwalet. Mais a ver ar skedeno hag ar filmo a veskigned ie, n'ar e gwerionne un dra un tamm liez vedia. Hag e gwerionne e... Da oustage on peut se rendre bean spoilet war ben petra gomz an abaden. Aia bezo ar prantat gant Warhammer vid displegant très au Brésil, tout ça, enfin, sais-tu, quand venme soit war bern menosio dreist, barza en abaden digre du se. N'aurait pas wifon et gwerionne petra zo c'hoarveet, n'aurait erfin, mais meus gwelet hag on meus bechon mont da welet petra war c'hoarveet e gwerionne tout ça. Pugur e koger di war ben un den hag neus zo diontan. Setu ur pesroari / arvest son erez tout se a galité UL fin la digré du savoir. Liton. Setu dress intelligent, drôle et glaçant tout à la fois. Zehe pendaben. Et à la fin de la démonstration, le sourire se fige et fait place à l'effroi. Sais-tu, évident narvestou, mais on bedo welt. Goudé, l'air cogéal d'Ivarben. Skinwell. Zelenmus, deus blauez kentan Fleabag, hag so ur stirat zoz, hag oa bet... Fin ma beklawet kalskomz ben ar stiradman, goudouien oa bet ur remake gal gant Camille Cotin, on vet mouche. Noc'h me jo an deal, me jo let, sel, meus ron kregi ur stirat, randa kregi gant Fleabag. N'ar un ton un tammi kiskis a zo gant ar stirat. Ben a fin e... ve... torred ar peware moger a super alies, quoi, Fleabag a gomz gant an arvesterien, a gant zavan on bet laket diez tre gant ze.
Meus bet kalz pon an ton, quoi, an duden hag ven displijus montus. N'oc'h ben a fin e istor ur plor oui, enquête est très peu moins nugen à pas matregon quoi la com et Londres so poeskol ur vignon fin a wow perren war rafedig an ur vignonnes hag ar plor a zo marwet neweso noch mon o vagan tout a iran hag ve gwalet gant bo klas kat d'ar emprejo gant potret pengentan ben fin en tampon RC pur e ro ur skeudenn displijus a war teus ar plor gant me. Goude ve gwelet maten tamm miur gant i familh an d'ar empret deus gant i c'hoar a zo disien veltre i c'hoar vraz zo ket seriusor a tout se marwede o mam hag an tad zo c'hadimet gant ur plor men om glaouen ket mat tre ganti quoi drev setu drev ne ket tuto deus e marc'han braz fin ri vel i stol na ket mod endro mat se tamm quoi vid ar ewel n'oc'h vo kalz istorio trubardérez e c'houplojo a travesse bon ya n'oc'h pengentan a ranno gentan a zo gant un ton fent du mais gant fin c'est kor voudren ken displijus an duden ken ma kalspan hag tamm e ve gwelet traoù bien a la kod a gompren ben en tamm skoempor vit pez jongedim quoi pez ar c'hoarve dreistol pa ve gwelet gant i familh a tout se e komprener matson tammig gwelloc'h ar plor. Mais ka voudran e temval quoi ben fin me meus kavet temvaloc'h e get fentus quoi en ur stum. Meus ket zellet c'hoaz eus an eil blaouez pugur ben fin ur stirad bertre pugur an eus nemet daou blaouez hag neus ket kalz ranno bepret ennol triwar ya dek e tre dek hag eiz quoi. Pa delez ur ran zo un tregont minuten bennak. Setu. Pez meus kavet fentus goude e bezo an aktour a zo barz Fleabag a meus gwelet war l'er par The Witcher. Mais un dewez peda war l'er a ma meus gwelet an aktour serok n'oc'h meus kavet fentus. Setu. Dam jonj zeli an eil blaouez pugur meus a fin ar blaouez meus lakaet an da gad ur zelal un tamm mais ar pengentan meus kavet start an zavran e bet ar bedi chom a zo ken displijus gorvin ar pengentan n'oc'h mais an ve oudran ar berntut a gov dreist n'oc'h n'ouz on ket Ka voudran un tamm spécial me mostran. Zelen meus un dra benagal skinwell hag a zo. Oui, ijin dija pez ran a laat. Mais ur c'hoari Real TV. Mais korean evit ur vech. Hag gant ket tamm ebet ne ket un dra drama et tre merc'het super pinvit pe travesse. Pe Love is Blind, pe ouian petra. Ar vechman e The Devil's Plan. N'oc'h ar blaouez kentan spimeus vor e oa e gwerion e plus an deus kavet super. N'oc'h ur dra Real TV bezo tut barc'het bar zon ti. Ben a fin e vein laket da gemer per se c'hoario. N'oc'h deus beure e ur c'hoari l'er rank pepini c'hoari vitan e unan e fin ar c'hoari man e vo kaset unan benag d'an tout le bar hag ma tezez skarzet, enfin tomatam skarzet tut hag goude mern e reon ur c'hoari astrol
evit klask ULR ar sammad arc'han o do fin. N'oc'h ben fin e soutil pugur e redde jonjal e ban pelec'h-me ranket vit pas bean skarzet et tout se, mais rededi me meustran om glewet mat a war gant ar rewal vit de femaben da lakat da greski en arc'han quoi, vo gant ed fin. N'oc'h ze oa dedenus evit klask kroui d'ar emprejo et tren dut. E kever tut hag emer pers e oa kalz tut brudet e kore ar su. N'oc'h be oa ur pod deus un dra K-pop, un aktour super brudet, un aktourez ie d'am jojo brudet a war. Bon, ur bern, daou youtuber, enfin, drevraz, e oa kentor tut rudet. Be oa daou den, o deus tremenet an doare casting diavez, n'oc'h oa daouzek oan. Pengentan. N'oc'h be oa dek den brudet zo dibabet ar atousker, hag daou den ouzpen un tamm outsider. Hag a oa ar pod a oa ur studier a zo c'hoarier poker a vicher. Hag ar ploc'h a deus ur chod a zo c'hoarierez go a vicher. Deus ur chodenn YouTube a tout den n'oc'h oa ket kennebeut force pio fin. Bon. Force penonz evit kemer pers war et me meustra kad bean speredeg a war pug an tre oa live oa da c'hoario oan ket azet. Oc'h bon. Oa drevraz oa tut speredeg quoi, n'oc'h oa pli justre da zelet blam da ze. Bon goudeze vel just pepini an omzan a blij demur fin an. Setu dreret e kaver tutzo denenus ur vitudal quoi, bar sort tre oa vel just. Pez oa dreist e dichen gwed e gwerione c'hwer pod quoi, kevatal det pen da ben. Hag ie gwelet, setu un dra a zo diazezet war de bean speredek. De dign ben hag ur vout kemen a verc'het hag a botret ar merc'het mezeien, un avokadez zo bet a goje fin a zo bet e skoliomer braz a tout se, n'oc'h eus ket tud ben fin e fos iginan a bar sortre n'al fem ket kavout merc'het a c'halfe ober quoi. Setu hag oa nemet tut deus kore ar su estreget un den deus Kanada, me dam jonj a dlebeon e fin a goje mad koreanek n'oc'h eus e veodion. Setu, n'oc'h oa ket tutal deus broioel quoi. Petra larat n'oc'h goude an doare historio, c'hoario. A oa n'oc'h a c'hoari kentan oa an doare Among Us / Mafia. Goude mern oa un dra benag un tamm puzzle gant stumio da lakat stumio barz lunio, me bion. Oa kalstrev diazezet war ar matematiko. Oa trevzo diazezet war ar yez. Fin e gwerne war bern be war c'hoari memor hiet ar mare benag. Be war bern c'hoario disevel. Avese c'hervez pegen kren oa an dut e o doa sanset ur chans da diskouep pegen barek c'halein bean quoi. Be war reuzo a oan keken barek e matematiko. Be gwerez o bet meur azra diazezet war ze. Me meustra d'an galet kemer pers e c'hoarioal hag diskouep oan ket droj pen aben, me n'oc'h pez eus kovet bamuz a war. E ze blant UL kenan, live matematiko tud kore ar su. Pugur e reon fin a c'hoari, e zo un dra poker lec'h erede ober jedadeno, me
Me oa mais no doa kekal zanzer vid ober hag bet de fait je fais genre mes aben d'oberze et o doa genre ur vunut an anter vid ober une équation de zon kepetra d'ar hag an dut aia me poezus ie an dut o kemer pers o en ket nan tekla o ton mes eus a lycée o a kal stud do ugen pe ou spen tregon hag kosor quoi. Noch ze oa plejus ie pugur oa ket fin ze chanj eus seur da badeno. Gabon. Noch on bet banmet a war gantze pe on wow, de super UL et alivé hag war a zemlon e kendal c'hoant da c'houzout. J'ai dit hyper mod zo ken ur wech d'an paouezet gant au studio. Goudeze zo bet laket ar goz mais a wech war a pezreon pa da a service armé ie. War a zemlon zo trevzo a c'halebe an c'hemel a war deus pez ranking ober. Sais-tu, goudeze, vel just e zo bet srolajo, sevel e tre ar c'hoari aerien, tamm a tout se, stratégie ezio disevel, nous on kepetral a ranno zo c'hir a war, un eur a kart pe un eur ugen, hag e gwerone, velaret rez da zelet tut o c'hoari da mangus pad un eur ugen, Zera iskis, mais franc doa a tout de suite fin me oa tapet pen da ben ma c'hoant gouzout par avant da c'hoar veout par sa c'hoari quoi. A zeblante pa dout pel spontus, met a ie vin gwelet kal zo tibi hag ar bouet a zeblante matre. Noch ze oa plijus ie peur a wechou barz an abad den OVC pez gavant iskis e vin jormez gwelet o tibi. Noch et antimant pe vin ket morget, pe ve filmet da rio resis, fin, sur war, e gwerionne barz an abadeno VC e ven ket filmet pa ven yo tibi hag an doare ean, mais bon, zont ket a reoleno ve gant seur d'abadeno. Donc, da plijus oa pur vije gwelet ie, un tamm an da rempret a c'halen kod pa oan yo tibi oa keken a c'hoari a tout se. Deus on kere petra la radouspen c'hep diskulian re ar stratégie ezio a tout se, ou y'an ket ma c'hor dedenet c'hout pi oa ar c'hoari aerien oa gwellordi, non kezur, mais gwerionne meus kavet dreist hag spimeus vo neil blauez oa pukur meus kavet oa dispar. Komzon di ben c'hoari o video pugur e misere an deud aben da chuin daou c'hoari digredus an. Ok, c'hoar veet ze a boe tregon la. C'hoari en meus gant Détective Pikachu pugur e oa an eil o ton emez noc'h am eus jonget. Me a c'hoari 3DS o gant ni a na meus jammez gouet evel just. Sais-tu noch Détective Pikachu zezo ya zezo maintenant e 3DS c'hoari rer Tim Goodman hag a zo ar podioank hag a gavzo ezus e vije dispariset e dord hag a zo en klasker barzon dra en klasker en prevez noch e c'had ar ger vraz hag glasko ar l'er roud e dord hag c'had a ve an skoazelet gant Pikachu e dord. Hag a zo ben a fin e kompren Tim, Pikachu e klaounean vel ma klaoufeun den pez na raken an dutal. Après, iskias. Setu, ben a fin e lodenet e chabistro l'er vo un en klask bien hag en nol e vo un en klask bras quoi vite kompren peptra. L'er, bon zont ket l'er ed e beton dra bennak gant ar Pokémon, perog, noch red komz en point and click, red komz gant an dut, a tersi e fin ya, komz gant an dut, zelet trodrodim, vite kompren, d'avoir e oussoz o QTE bien, men ket brastre,
fin ket na dies la netra. Hag fin e kerz an enklask e zo spranta jo l'erveg gwadon doar e renapl deus pezon eus kovet. Noc'h daoust hag teus komprenet petra zo bet. Ur c'hoari vid ar vugale penn-da-benn. Super ezade. Neus ket tud fin damjont j'ai dibo subfaziant. Ton ar c'hoari zo fentus gant ar Pikachu gant e voez don tout se e gwirionne goude ur pennat on un tamm ice quiz an damjont j'ai un dog shopis diwan meus kovet super rire non an idiwan mandre mais an daou aro quoi war rire smontus ma sentiment o bernemet mon adon on ket de denet brasken gant an istor noc'h un tamm a rabordus quoi e kemer gameplay a tout hag an istor ne ket ban mus a war vid pe an tapet penn-da-benn. Mais oui, vid c'hoari vid ar vugale penn-da-benn, oui an ket hag e gwelloc'h an eil, gwelet vo. Pez a zo e c'hallan laat e kavan gwelloc'h ar film hag ma kavet kentor plijus. Pez a zo brav lakomp e be an klasket ober ur c'hoari un tamm disevel barz bet Pokémon. Se zo sympa gavant. Be an klasket dien un tamm ar bet gant ur point and click. Mais ya un ur stum deus ar menose e kavant e ar film a zo an oberen an dedenus an zo dud mez. Hag an eil c'hoari a zo Marvel Spider-Man! Noc'h Marvel Spider-Man daouvil triwar. Hag dver rochileo zon erez ar c'hoari a bouer penget-mañ. Petra mar c'honaat. Me eus c'hoariet d'ar stum Game of the Year noc'h e gwireonne evit be an resis. Meus achuet kandregan ar c'hoari. Met meus ket achuet c'hoaz kandregan an DLC gant tri chobistrik ouzhpenn. Neus nemet ur chobis meus achuet kandregan damjont vin kepel o c'hachoui peptra. Kabon dija da gomz di war ben ar c'hoari, pugur ar pep brasan meus gwet. Hag ar c'hallan displegan petra war arve. Noc'h ur c'hoari un tamm bet digor klasel, quoi, noc'h ede bezo an istor, gant traoù d'ober, vit mon a-raok barz an istor se, e bet Spider-Man, noc'h remendra an traoù e New York, noc'h c'hoari rer Peter Parker, d'ar mare se, e kregira ar c'hoari man Peter o laborat gant Octavius, evel ski an tour, Harry zo e Europa, hag d'ar empred Peter gant MJ, moan ket assemblesken hag un tamm dizem glev etre. Setu a penons goro gant traoù. Bon, nous on ket mar an da gontan kal sumio c'hadrev ar ben an istor. Evo tri chabistre bras, quoi, la con. Un dra gant Kingpin, un dra gant un den dro gant ved Martin Lee. Hag er fin gant Sable, noc'h un dra milice prevez a tout se. La con met an tri ene bour bras, quoi. Différents rankals pugur zo ar bern ene bourrienal, mais bon. Meus ket jons ken par mar an. Ya, meus ket c'hoant a drev du ar ben an istor, mais de don a ben d'ave an fromet me meus ra da welan e fin, noc'h daoust da bep tra, zo ken ma kav an ket dreistor dinal an istor, e oa skrivet ma da war vit be an fromus.
Une onde de sperzio brassant à c'hoari, ma tu sais, ce que des noms à tout ces plus rares qu'on être. Une onde de sperzio brassant à c'hoari d'ameno a zo et the scalz prend à jocombs, Peter a goge calz et une onde. Hag fentustre e n'aurait en advechant gal moscovet matkenan. Ie. N'aurait zeo a poesus vid en ergelr. Goudeze ya vel bar the c'hoari a sortse et c'haler gwellord gwiskamant Peter, c'haler kat gadget taper skiant prenet n'oc'hed point chaud hag e teuer d'ave an krean mioc'ha yechet hag a la forme a nom ganer a tout se hag ar war organistor bezo ye petra zo c'hoaz ur win bareg e chaud c'haler dibop kentor tagan lampat fin an traoù vit gant ar gwri kaounit a tout hag kentor difen pe dam jon jeze tampadan sais-tu bezo doare baz l'erio a zo gronet gant enebourien a vo da diobi en tion d'an istor ben a fin zo ur bern trev d'ober war ar garten a zo rannet un tram etre em gano bien ar c'hoarve e New York an doare l'erio gronet gant enebourien oc'he bezo ie zeier kein da gorvout un tammig e pepler e New York zavadurio da skedeni pugur c'houiwar Peter a da peskedeno pa oa kila winer bezo iet traoù koachet gant Black Cat da gorvout fin ur bern traoigo ouzpen a zo d'ober e pepler e New York ur blijordur penons nijal e New York gant ar gwri kaounit ez zo plijustre an em gano n'in ket displijus in bezo tuzo da glask beant didrouz pe tagan impli char gadget a tout se fin bezo pepini ar c'halkad un tamm estil em gant ze ne ket displijus goudeze et ur din un tamm meus patrom quoi a wechou ur vech be an gwed ugen minut em gano ma un tamm mikron ober trewal mais vel ze oa un tamm a pez malara diwar ben judgment ie sais-tu ar zonerez gavant plijustre ie bezo prant a jo l'er c'hoarier tudeno al estreget Peter Parker voyant ket hag e c'hant a lara d'ar mais sais-tu prant a jo a vo un tamm muur e mod kouach pugur e neket tudeno gant galoudou c'hoant da kentor da gouach da dremen e biou soud ar det petra vese vese e ro un tonal d'an istor ne ket displijus enem gant o braz enebourien braz e zo QTE vel just ken fonuze ken meus a sentiment d'an koueoù trev ya bezo ya bezo ur prantat gant deo pred an pich bon bezeno da darzan nom ganant c'holl drone enfin a bep sort doare deo disimvel zechal digas point chaud vite prenant diliat pe galoudou pe gadget tout c'est bezo kalz monei et vite galout disparlant traoù vite gwellord bezo kalz travese sais-tu donc deux da ben da blatinan kouskou de navangdin emet un trophée n'oc'hez pimos de ien ad rugare dans DLC ma tezer c'halfen don a ben n'oc'hez
Pimeuse de ben. Puis on a fait cool. Juste avant que Feni juste une, on tombe méga set. Mais modèle me semble nul quoi, dans One Lowen. Gant DLC zo rik war meus patron. Gant un historal, mais bezo bezo dore l'erio gronet gant e bourien. D'ar voodoo l'erreji courar police et Pep Carter. Trev da gov de fin ban. Pep Carter benefin bezo trev un tamm meus patron trev d'Aubert et Pep Carter de New York quoi. Vid d'Aubert Candrigan. Sais-tu? Ça me jonge. Meus gwen an dro. Tampedin. Tu sais en quoi entrer mais bonne. N'aurait daustagi et preni ur PSPM et vitroiri dans Neil a gazo poez don emez. Un debenag, ma tu sais. Ma zo ur à la con en nom d'abrinon ur PSPM, j'ai voir warimo. Mais aro que monsieur Miles Morales d'Aubert n'aurait en zerzo. Sais-tu? Les vieux, ben notre recette, vraiment? Daustagin shine changeant son RS puis on ose net. Spider-Man. Matézé. Pesseur de son RS rend à la 4. Pesseur de filmant en bédouette. Bon, adieu de l'occasion RS Spider-Man, Machemadar. Puis leur modèle, oui, on peut rendre à la quête, azo Everk de Smithéré, mais non qu'est-ce que chez la tout en doute, au Chilev de Taylor Swift, bepret. Musqué la netcase les vieux bon notre essai d'armisement. Oui, en képérag après à boué quand j'ai mis ce Kreis miséré de enquête de daben de Rat Kregi Roas. Donc, edaben d'Alain les vieux bon notre recette, nekeze meus ran ober, gant ma amzervak, na manga na netra. Noch meus lanet mandbet a boué are divan a venegi re. Noch un tamm tristik vite a bilans ar mis a zeu, mais bon. Spi meus e teuio endro. A bezo prant a jove se er vué. Noch elen meus partition irlandaise, gazo ar zeblan levren gentan. Outremen et Belfast. Diwar ben bah un doare Roméo à Juliette iwer zonat quoi dans ur protestant hag pleur catholique hag o deus un histoire 40 daoust da beptra trop drodet a zo skolio quoi politikel a dreistol mais il y a un stum CV naturel à tout ça. Ne ket displi jus, mais un stum eus kavet un tamm ezet en histoire. Oui, en kezo ken hag en leni en eil levren, ma zo deus an eil levren. Hag oan ouspenze oan ket on se revran donc bon mettre à rentrer ça dénommé. Tout de suite. Quand voudrons une tombe résimple à... Ah mais de Dames en nail. Ok oui une quête. Quand on besoin une tombe reset quoi. Mais bon. Bon, ma tu sais, la ni un nail, vite colette. Ok, ok, dispéjus. L'année de Amour en cendre. Na wienke d'ar kregi d'alen, mais. Na keventus tant mebet, puis gore une lev dans notre recette. Diwar ben. Bah. Testeni au guerion.
Bah, mechet hag a zo bet gwellgazet barzen darem pred, quoi. Dija meus laket oui an kepegeit vid len, pug ur goud ur vech ma lennet ur chobistr où on diskaret gant a pez ma lennet noc'h em kerc'hant morgan kemen a dreo negativel a trist feul sa tout se noc'h meus lennet e pemp e c'hwer kwech quoi tam chanj ma teze blom da ze meus kerc'hant len born o treset ken bah des dénusés en vel juste pur et ti squay très ça vient de Guirion mais bezo prantajo un temps displéguant mosquée corvette pli juste d'haleine vitomé ou a ré négativel quoi nous on ket penaos la rate Noc'h sed bezo benafin un duden hag e istor hag goude chabistro displéguant les stratégies de l'agresseur, machin. Un temps, y a sujet d'o start quoi. Noc'h setu bezo prantajo vese pera grand actressement entre meus lanet nanani nanana noc'h zezo treo sérieux, enfin treo sérieux, pep traz o sérieux mais lak ar skrivañ nirez a tresourez en a-raok hi hun a goude ve kontet istor ar merc'hed o deus teseniet quoi. Na lifen ket alevan o tresedman re bonerre hag meus ket korvet oa displeget ma fin war un tem, war meus tem, meus korvet oa mioc'h a nerz a dedenusoc'h lev Sophie Lambda, meus ket jañs penaos oa an vet kabon da glas kan. Am jañs eze spimeus eze an a gavout. Un dra gant une kazan... Tant pis pour l'amour. Ma fel d'ar gons len un dra benag diwar ben tut spontus barz d'ar emprejo. Quand voudran et kontet gwellor, tant pis pour l'amour. Et get amour en centre. Hag diwan tout benafin meus lanet ne met trao des primes et c'est ben nombre de rencontre vraiment pur en ni diwan Hungry Ghost azo diwar ben ur pleur gant kudeno li men gant ar bouet hag un darem pred stein tre gant imam fun ar misvez quoi benafin notre reliet ve ur lycée ordès benafin imam a zo bepret war itchou kolaradei debre ne rabadedei tewa noc'h ar pleur a deud avean me zoc'henet gantze na studi keken na neus metse barzifen quoi noc'h o daoustagem o deuf an aven da vet resadenno ok, en drôlir un extrait. Bah, pour en user, quoi. Trigger warning. Vite tout en dut de se bewet traverser, puis fin. Alors, avec Gwalet, pegen cri halbean en dut et très. Perog et zochenet d'armamou gant korfou au merched, fin. Alors, goudeze bezo neil loden hag a zo idarem pred gant ur vignonez dei a zo kalz e vurusor me a zo tewor noc'h Valérie a jonj dei bah ne ken brao ar pleural
Mais benefin ar pleural non zan mod, ar rapez deus ran, ne ket zo renet gant inaz diavez a tout se, n'oc'he nerstum e yac'hoc'h hag e ti dedenet an dud ganti pugur e setu ne ket reret kor an eus diavez a ra e sympa an den, pe dedenus, e vur zammen. N'oc'he... Be, o dedenus oa, ya gwelet an tuze, deus mignon niez et tremeret c'hall bean gwelet vel un doare kevezerez physikel, quoi. Et gwirionne. Et fin, allez, van notre recette, me jonjette. Ah, vraiment, me se rendre qu'à leur spin-off. L'air igne juste mignonnette au vo entrée ou virus. Puis un tudeno, ouais, super. Mais pas skomsken de Streuspontus dibi dislonkant viché arvan mordine au trocombs, toutes ces. Hag cad très au pli juste zarvué. Vraiment, et versant du neked oneuse andra poedusan. Mais ya de wake fentus kenabot, quoi. Hag e kenver manga. Meus lanet daou vanga ar mizman. Lanet meus eskal a Yokohama a zo egwerne ur manga koz a war. Hag a zo bet roet vid ar vech kentan e galek, tam jonj. Hag a zo ben fin istor ur robot. Hag a zo bet dilezet gant an den neus kroet nei. Mais mon rahi roazenro a tout se hag benefin etal c'hon doare kofedi hag ve gwelet juste o on zon ket o vont da brennan kofe o tigemer ar valien o nom glaouet gant ni an mezeyen tout se n'oc'he ar vue tranquillik, quoi. Pezazo e barzer bet l'air e kresket live an dour n'oc'he e chainchet un tamm ar c'herio. Hag neus ket kalz dourtan, n'oc'he ret diwall vit nalke mon adon kenez adatra, tout se n'oc'he zo ie un meustrar mais neus ken skoazel pugur e zo le deno deus ar bet a zo start. A chuinra war ar cliffhanger n'oc'he raira un tamm prant len ar pez zo goude, mais bah... Oa ket dispi just d'alen, même eus ket kavet oa super dedenus ken abot. Ah, lanen meus le destin de Claire. Hag a zo n'oc'he istor ur pleur. A zo sanset a dont da vean rouanez. Yes, c'est... Non, a oa sanset a dimi gant ar prince a gavoroe. Hag er bet de se e zo an dut ar enkuel tam jonj. Mais mat se tout an dut, mas ket jons. A c'hell ober udouriez, quoi. A benefin zo an doare badeian, l'erve gwalet live udouriez an den a tout se. Hag benefin e kers e ilid badeian, be merzet bof il live udouriez. N'oc'he tout an dut a jonj. Ah bah naloke dont d'ave an ranez. Blamdaze, n'oc'he vet dilezet pen da ben gant ni familh. Hag gouet van, nom glaouket ar prince ganti pen eus an ket petra, fin skarzon nei, quoi. N'oc'he war ploc'h zivis, mont kuit, ranke foutre, an d'ober ma bue l'echal. N'oc'he ra d'ober an aoudegez gant tudal a Beorgin. Hag mateze e dizolo intre o dio ar ben i udouriez a tout se. Mateze l'uietor vit pez hag jonge di mer pengentan. Hag ie kemer politikerez vo un tamm l'uietor. Pugur vo prefom e rante les yeux al a tout se. Me meus kavet pli justre. Dom jonge eleni a levrenoal mazo. Dedenedon hag an tu un tamm faltazi, hag an istor politikel /40 evel just hag ar c'hallo c'hoar veout kenver
ar mantelez tout se. Noc'h nice. Noc'h Prestor. Evite. Ar filmo. Figure. Beazo an toulat filmo ar mismañ. Krogomp gant ar filmo be. C'hoaz. Bezo ur filmal micher anket kojel diwar eben. Me kont ar ringdar pugur e fentustre. Gwelenn meus Love Me True. Hag a zo ur film bewad diazezet war ur pot skignat. A oa bet gwed gant arte. Noc'h damjouj rida gile war pot skignat pugur on... damjouj ma tezet de denusoc'h eget ar film ber. Mais noc'h ar bewad ne kefal. Noc'h diwar ben ur plac'h hag gomz diwar ben tout an treo style Tinder a tout se. Noc'h an darem prejo a skoulmer an dut et doar eo ket reret fin setu petra glas kant dut dav saing glas kant 40 puis juste darem predo korf a tout se bon. Tu besoin de doar e preder quoi diwar ben an drase. Brav e ar bewad. Vous dezei en ur gilev hag en ur c'houzout oa diazezet war ar postkignat me jonget mateze ar postkignat klok zo de denusoc'h. Gwelenn meus ie sui me pa hag a zo ur film ber bewad super brav. Hag a glote kemen gant ar film hag a oa ar lec'h. Gant c'hoar hag i breur. Hag ben fin ar breur a adle ober tchikon pe fin drabenak vese lec'h e resis ar gestro d'ober. Hag e c'hoar vihan hag las trevezal nean a tout se. Hag bon bezo trewal ar c'hoarve barz ar filmik me fon zont ket meus kavet oa super brav. Gwelenn meus ie Bus Line 35A hag a zo c'hoaz ur film ber bewad, me kaji tout ve fon film ber bewad. Zoz damjouj diwar ben tut e bourz ur bus. Noc'h a film vo un tamm diskrivet pepini dionte noc'h ri a zo vont da welet imob deus prientet boued 8 ans patati patata e neus bet ur gwalz ar vout noc'h ve displeget un tamm perrog e meus dijan kwet perrog ri zo po eskol Ilabour parce que j'en petra film setu hag e fonz ar bus e zeus ur goje oden ur c'horveout hag ba si oa se e un dra a ze blandin gwall ordinal hag a ne ket pli justre. Noc'h a oaie un tamm ba diskouez penons e c'haller behan klask pas kleouet an trew ar c'hoarve ba pas jikour unan benag ar c'hall behan en ur saviat start barz an endro foran quoi. Noc'h la kadra un tamm diez me meus kavet oa gwec'henvel a war. Gwelenn meus ie Mondo Domino d'ar c'hen proulen ma ket dija gwelet ar film berman a rok me ma ket notenet vel gwelet noc'h hag a zo ur film ber bewad zo just gant ur ganaouenn a mut modal noc'h gant Bolero Ravel hag e vo ben a fin ya vo c'haliet d'ar voudou a raio un tamm vel un domino bezo tut o tisk ar goen vo impliet barz un dra
Disquadiliat style Fashion Week et tout ça. Ton gwall zo Fashion Week, fin tout d'entre eux de zone effet hag sais-tu un temps pegen zo de arbed hag ar gevredigez et tout ça. Fun tu sais quoi, en ton arrêt ar film à tout, mais bon, en temps beau en rayon, mais en show season quoi. So wie du noch gehen. Hag evit a chui. Pur meus rat gwalet go fish boy, noch ket ar rat komz deus go fish boy. Kit da walet bilan CV naturel, meus ket jons pigoul serk ma komz a dur ben go fish boy. Gwalen meus réincarné hag a zo fentus tre ie bertre ti war ben daouden hag zo prenom hot dog pe meus ket jons petra. Hag a greiz tout e zanton e non man veon dija hag le bon viché Rose à Jack de Titanic quoi n'aurait or sort flashback diante film Titanic tout ça zim tout est fin menos film ber quoi nalke pas doute mieux vidé mais nous sont que Evel den hag a zo zot gant ar film Titanic nous ont ket beus kovet ze super fantus quoi. Hag, vraiment, ar filmo a tornoz ar c'hallo komz yor ben da tri diante gant ma neus ram ma mon c'hoaz oc'he ie. Nous on ket, pi oaz a chom, pur une an bennak zo et kuit dans le beton. Man ur ket et kuit o tao, en e ket rebus. Tornon zo c'hoaz an. N'oc'he komzon di war ben acide. Hag a zo n'oc'he ur film an eus gwelet assemblez. N'oc'he acide a zo e touez bewa ur sort gwagen filmo faltazigal oc'he. Gant le règne animal goudé à la ki ar gouz war nan war l'er. N'oc'he ur film hag l'er ma krog ar glav da ve an trenk, blom da sautrodur a tout se. N'oc'he just ve c'holiet un tord hag e ver dreistol. Au klask goudor hag fin un diskoulm quoi barz ar bed l'erman nature e nep mabden. Oui, ok, da gen c'haller la rat kal strewal di war ben an istor. Meus kovet ken mod an aktourien, meus bet kuden e bet gant an aktourien. Un dra de denus a vo fin oberrin d'arve da zeg ou dedi ar ben le règne animal. Beo apprentajo deus plijet kalzi vel bezo ar prantat e barz ur zol ar gwelio l'er neus den beken. Zo ar prantat un tamm zioul just a war l'er o deus kovet goudor a tout. Zon ket eus da kenan da jonjal un tamm e Jurassic Park er gegin vras pe in traoese. Ben a film bijuni bar sort filmo ar prantajo l'er e zioulor hag e me meustra an ter so traouen un ket quoi, mais fo ur sort un tamm zioulor. An eus Velociraptor e bet e barz acide. Sais-tu fin de homme meus be plus dur aux deux ar film. Dame Jonge et no neubetor a ifet eget le règne animal war c'hir d'ermen, mais mais a pezo fentus ie ar sort
giz a zo ar maremañ un tamm gant The Last of Us, a tout se, un den un tamm ter, tout se, hag ar rankober war-dro, ar plac'h, pewarzek, pepemzek la, tout. Donc, ben tu sais, blanc tout dra pen da ben deus ar c'hiz. Gwelet meus ie The Pod Generation hag a zo de demez e film misereg goude, me gwelet ma me en a-raok, hag a zo un dra un tamm penaos vichet-tud ar c'herwel an treoù ski an fantasy, mais ski an fantasy ar c'halfe beon bremañ quoi, pedost. Puis ur benafin zo ur bern film o WC. N'oc'h ur c'heve c'holiet ur c'houplat hag fel fedek ad ur poupik. Me ri a labour bar zo un dra super high-tech a tout se. Hag a zo kelenner skolver diwar ben ar plan. N'oc'h gafe ken koulz kad ur bugel n'an doare naturel. Mais hi, bof. Gant il labour ve kiniget dei kemer pers en un dra zo ker spontus, eus eve komprenet bihan a war, hag ouspenn eus ket kalz placho a tout se. Hag a zo, benafin, kad ur bugel, me benafin vichet c'hoadur a gresk et diavez kofarvam quoi. Var zon doare U. Bel ma welit war ar skram. N'oc'h setu ur film a galak da jonjal en ur bern treoù hag a zo... Ba... ya, an doare diobidigues a c'halfe bean kad sortra vit kever Corfou ar machet, me n'oc'h daoustagin zo liam ken kring an ar bugel, pugur ne keze an natur. Met be oaie un tu dedenustre gant an tord, pur benafin an tad hag a oa aenep an drase da gentan, a nomradkov benafin en ur kevatal d'arvam, kever es fizikel, neus ket unan a doug ar bugel. An daou a c'hall ober kemendal. N'oc'h benafin e zeblan an tad ober muioc'h war-dro an U, pugur evel un tad hag a c'hall ober war-dro ur poupik hag a zo ganet. N'oc'h ebe oaze ie, hag a oa dedenus ie a dreret ben trevel memon an treoù, e an tado n'allon ket ober war-dro a kof arvam, fin, evel just n'ez ket possup kemer ar bec'h a tout se pad aloc'h e possup rannan a labour en ursion. N'oc'h be oa un toulet treoù dedenus diwar benze, a goude be oa tout da loden diwar ben perrenan ar seurt zervijo, purvel just ur zervij prevez, hag a barz a c'hevrat, et n'oc'h ar bugel a zo d'an dut, me an U neket. N'oc'h rabat louzan en U, rabat distruj en U, rabat klask dien an treoù, d'ur mareso ve goulenn digante radkas en U d'an embregerez hag igno doar c'hant ket derc'hel d'ober war-dro. Touzen n'oc'h a zo ie tout un dra diwar ben pez a santer digant embregerez io prevez braz betek treoù personnel kenan quoi. N'oc'h be oa ya kalzik preder disemvel, hag gant me meustra kalzik fent barz ar film, ar c'houplat meus kavet oa dispa hag fin an aktourien meus kavet mat tre, setu ur film plijus. Neket no tenet man war IMDb, et même a kavet sympa. War l'er meus gwelet la beauté du geste, n'oc'h a oa unan deus filmo Hanabi
Mise ewen après a oa beskignet enarok. Et mise ewen, na ma ket gwalet. Après meus an fin gwalet, puis gwalet de demez. Hag a zo, diazezet war istor ur plor. Hag a zo dianti, de skrivet de lef a tout. Hag a zo n'oc'he ur plor bouzar. Hag a ra box en an doa de live Michirel. N'oc'he setu ur film dedenustre puis an eus ket zon erez, estreget d'ur mare resis l'er zon den o kanan, me modal neus ket zon erez. N'oc'he tout an trouzioù zo laket en a-raok, a mare oso ba neus ket trouz me bezo golo pe très bien. Fin dedenus kenan oa kever zon a kever skeudenn quoi, puis et oam un tamm fin kontede ar film drezel keiko n'oc'he evel just ne a glav ket. N'oc'he setu, fin an tu un tamm pen an doare da gont an istor. War l'er, ba, e ri i bue pemde, quoi, n'oc'he ave gwelet o c'hembregi sal box, gant ni familh, gant mignonezet, agal, ur plor ba, un tamm gouez, vel traler ijinan, pugur vel just n'al ket eskem vel c'hal an dut ninket bouzar, quoi, mais dedenus oa ie gwelet gevredigez japonat, a manj le kebe an fentus be an bouzar, quoi. Pugur de pa gwelet ve o tiskouez da skouer an ur stol, pur an a respond ket d'ar goulenn a vezovet gant an den. N'oc'he diskouera sur ur deus ur garten vid diskouez e bouzar, hag dustu an dut a zo un tamm zerret a tout se, hag sur ur ze zo gwir a war ar gevredigez japonat. Start ya klask vichelaret e laket a goste an dut gant un namm e plas klask digemerne, quoi. N'oc'he bepred un tamm start. Goudez o tout un dra gant ar c'hovid ie, pugur ba ve gwalet e fe tremen an istor bezo krogado l'er neus ket ar vesterien e o ton a tout se, pur no deus ket droit. Bon, non, fin non ket da gontan tout an istor evel just, mais ur film gorek tre, mais meus kovet brao. Dalen meus ie deus Victoria, n'oc'h zo ur film gant Justine Triet a boue Anatomie d'une chute, ma jonget, ma tsevi chez modni, gwelet film oal Justine Triet. N'oc'h meus ellet deus Victoria, hag a zo ur film gant Virginie Efira. L'hervé relied un avocadès hag nomradkov o tifen ur mignon en ur process, mais ben a fin e ar vourdel sont ket penaos displegan, mais goudeze zo ur an tuden Vincent Lacoste a deud da J. Corneille, a deud ave ur sort mignon, slash babysitter, slash J. Coraneille da labourat, n'oc'h an dar empret a deud ave un tamm skouem etreie, Victoria de se di ouvert, mais n'a ra ket war dro i bugole, fin setu d'un tamm vel Fleabag, ben a fin, un duden an e ket pli just an bebet, quoi, n'oc'he meus ket kovet fentus tre, ya zont ket etre daou ganton ya chamra ur gomedienne evel just pur an que super
Il kentor skanton, mais... Que ce coup devait la cadargoz war trao Star Tower. Bon, donc ebe kendrechet quoi la con. Raguire on kregin da nom roulen. Ah, daostagen e red vichet displijus. On tu des noms red vite kada sentiment wa et juste replar à rapes de soin. Yeah, pas toutes ces. De Damjon, je serai l'air bien en WC, ah bien sympa, mais. Bon. Gwelen Mozier, The Creator. Attends, Zie. Notre film Gareth Edwards. Aga wa ie. Sevenur Star Wars Rogue One. Aga zoer Star Wars a Blijdinkalz, me. Agan Gwadier, filma la Blijdinkalz. Zemus gouvet et traitant. Blue Blip. Monsters. Mosquée Gwalet Godzilla. Dovil Perzeg. Mais Monsters n'est pas pligé de Kalsdi. Oui, une quête, moi, me c'est vénère. Non, reste-tu. Toulidout. Norre, The Creator. Aboué, mam Gwalet Kemena Filmo, Gandon Temps Mysterio Rebel, Norre. Me skejon smad de Spectra. Met Benafin. Très digendre. Bezobet. Target et Bet. Los Angeles. Blanc de Naweges artificiel. Norre. Tout broyo a Harnok. De Spawezet. D'Obergan Naweges artificiel. A gazozoken. Evidar stadunanet. Kroget da. D'Oberar Brezel, quoi. Et nep en Naweges artificiel. Padal. Et Asia et Kendalchet. En dud da dioren en Naweges artificiel. Norre vecholiet ur zoudart. Hag glas koarlech un den zo epen a emzavodek en Naweges artificiel, quoi la con. Bah, on a l'enquêteur ad castra wal et peu discuter en webtra. Met Petra Halfem la raduspen. Pezzo dedenus barzer film et tremen bah Dreistol et Asia hag en sorte bah Asia mais sket un temps pin plus des tremen dazon hag viginet et kever politique res et neke me mostrar broyo et gedna moin vraiment quoi noch zo un temps a bep sort Sevena Durio a Gendroyo a zo un tammik mesket, noch a zeo a cool. Goudeze ou a trevzo Rabat clask Rabat clask ré Vichy logique peptra quoi, pugur modèle vos ponus. Mais bon, nous on mais même scoret du dius très nalfenke de la rade est super mort d'un film. Me du diusé ma frère ne hortos juste du dit et peu cadendra speredek mon bras. Zon ket agentus rendre la rade très well war benzetornos. T'as la netra d'ailleurs ben acide kenabut. Ener hortos. Et l'air faisant trembenag me fali. Non, on est en aimé chileo. Ok. Bagaloudri, comme c'est vidar film dis-moi toute ma fête. Mais là, l'ardi m'a la rend egwerion force petra quoi, maintenant nous ket a du temps mes bêtes. Goudeze. On va de wellet.
Taylor Swift The Eras Tour. Pine gwirionne an dra fentus a madagontandar a zo c'hoarvet etrandao agawa, bedon welet le procès Goldman. Met na lanke komz diwar ben ar film pugur, zo bet ur galvtan hag e chomet azar film hag mon granket mon kuit ar cinema. N'oc'he gwelet meus pengentan le procès Goldman, mais ba komz rin diwar ben ar film c'est pas mo gwelet neant a bez. Atskignet ar misman, Nous on ket bezor filmal a gomant de denus memeus de wes n'oc'h a gweledrin pinir an da welet. Modal zaline DVD diwezator ta kikabus. Mais un tamm fentus an istor. N'oc'h ar film ber Busline pe matregon oc'h oa meus gwelet me ket ar film goude. A bez. Un tamm fentus. E gwerionne oa an squeeze hag oa an tamm o kouskat e kerzan ur veskentan. N'oc'h se vo mod din gwelet ar film e gwerionne ar vecha. Hag on bet divunet gant an tan de gwell. Ar galvtan. Ne oa tan gwell ebet. Non, mais bon, bref. Bedon ouais Taylor Swift The Eras Tour. N'oc'h spoilers pugur. An veo drantut velton hag o deus ar chans da gad ur plas evit mont da welet The Eras Tour ar blazeux. Hag o deus divizet pas gwelet ar film vit pas trenkan an dra. Dam jonj betek ben mizme mateze e chaincho un tamm a Hanaweno vo kiniget tout. Hag e gwerionne ar film neus just roet diran bean dans en abaden e gwerionne pugur e oan voursoarzin ar red an amzer hag oa super cool. N'oc'h oan just o jonjal oa astmeus pe oanze gwir. Pez a oa mord e oa filmet ar a tousker. N'oc'h ken koz pugur ma flas a zo meus ra plaset faltre vid an abaden. N'oc'h oc'h an e beton oa len mord. N'oc'h matze gwelloc'h be an gwelet un tamm an dra rok. Ur show digredus en abandonnement bezo 10.000 denot en salle, chaincham show d'Iliat de Bern treo a zo laket fin a leuren zo divent gwelet un tamm war skeudenn n'oc'h ur sapre show abad ya diver a kart neus mont bet non, de terreur quand j'ai. Neus netra ouspen, quoi, neus ket ur sort digorodur gant ya, c'hant neus bet filmant patati patata. Non, hag a pa achu et neus ket ur sort closordur gant ouah, super, on abandonne machin. Non, et gwerionne juste en abandonne son RS, quoi. Pas terreur. Hag bah, sais-tu, mais meus kavet super, hag meus rend mont da welet an abadenn ar blazeux. En ur stu meus kavet oa keken dedenus ken ver filmant a tout se eget na c'hale bean civilisation tour. Un tamm klasellor matene an doa reo da filmant ar goudeze ment an abadenn e ket an be meus tra an ar bon. En ur stum da l'er ken verion ket met petra c'hoaz ar zon oa ket super vit dreistol vid ar zon ur bout war kanaouenn zo ze zo un tamm dommaj mais dam jonj e pugur barz stad vel oa ne ket ur din mord ar zon quoi barz an abadeno ve barz treo sport mais bon. Sais-tu Ali en rang evel just ar film et tout ar randut a blij de Taylor Swift hag an alfon kemon o do gwelet ar poezusan. Men o do ket pewet e live. E bon. Koulet kinik ze just a vet tout andut an alon ket ket adam mateze
Tu restes de une année, et bet me mostra ur pezmel à faire, ar fait na rafe falendro, gwerzan tiki ticket master, tu sais. N'aurait. Evel juste ar menos diazez o 4 smur a ran, ze donc et droch a war vite pas comprenne. Mais hag on be prest met derrière ran, mais vel la reine vidorelsan, gavon ie, et ne ket fall, kinik, ze pugur rem em eus ped ugen euro, vid andraman, bah melardar ar place vid a placet Superfall et la Défense Arena, oa kalskeror, n'oc'he en ur stum, e c'haller beoan un tamm deus an aborden, zo ken man an eus ket travar ar ran vid pean ar place vid un aborden jonjalran e familio, da skwer vant bugole a tout se, bah wechoun eus ket ar ran a war vite prenan tikiji ar vest super ker. Mui beorjin beteg a ler, mat se kemer ler ur gam, so d'un anet, mat se kemer c'harni, jvidmon, no fin... N'oc'he et neus galed ur bern tut, gwelet an aborden, n'oc'he bepret sympa les dents an treo sevenet durel, quoi. Sais-tu. Andra trist a zo ne oa ket a bewa merch, oa begwed ar atosker ar cinéma, hag ma ket kredet prenan, et naonet pa on bedoet The Creator o jonjal ba prenan ring par rin welet, a oa ket, e enfin e cinéville gwenet oa ket no doa kebet, mais ar plach e c'hef oa ken trist amen. A goude par an distroade naonet no doa ket. Ar eus kebet merch ar film. Ne ket fin ar bet du tout. Gwellen meus y est le livre des solutions, hag a zo film newe Michel Gondry. Hag a zo istor ur sevenour, hag n'oc'he e danve film dre men kemat tre ar post-prod. A ben a fin et bave goulenet gant an dut a broduet film de chanj peptra, quoi, enfin blij kedet an mebet a peseus gwet. A ben a fin ar sevener a l'air an dafar a rush tout peptra hag e c'hakwit gant ar frammourez e skoazelerez betekti e dintin. Hag e vite kinder, fin vite frammo ar film vel neus e c'hoant, quoi. Fentus tre, bezo e gwerione kalzik prantojo meus kavet Fentus. Goudeze gavant Fentus Pierre Ninen n'oc'he fin kavoudran e c'hoari mod e ar perzio Fentus. Pezazo nous on ket bewandra benag a re goven oa Jean Mess nous on ben a fin meus ket komprenet matroz petra oa pal ar film non chomet un tamm a goste n'oc'he meus kavet Fentus, mais bof war ma meus tro. N'oc'h an zavan meus ket gwelet, a boe pegoulz ma ket gwelet ur film gant Michel Gondry. Pur damjon meus c'hwita d'un toulat. Dostagem mo an traouen urs. Bah, ar film diwar meus gwelet gant Michel Gondry a oa l'écume des jours a ma kovet mod, me war zo ar berntud no deus ket kovet mod. Me a boe ma gwelet netra deus pez neus gwet.
Bon, zo just... Ze rake kemen seadreo, mais ben... Ma teze non ket... Non ket ken... Tizet ken gant pezra, penoc'h am eus ket komprenet mod a rak trez ar vechman, zont ket. Oa ket poanus ken ebet. Gwelet meus noc'he. Evel ma malaret le règne animal. Hag a zo noc'he ar filmal fantasy, gal, nanani nanana. Noc'he ar vechman e... tremen... Et vraiment quoi, la con. Hag e... The Stut clan, fin bezon ur c'hlemvedred, mateu an dut d'avean loanet quoi. Noc'he e... Pe c'holiet un tord hag e vorb, hag ben a fin ar vamm, fin ar wek slash ar vamm, a zo tizet gant ar c'hlemed se. Noc'he c'hoant da glask ign un diskoulm evit vicheri barz un hospital a toa sa tout se. Me, evel just ur c'hlemed newe noc'he tout ar vezeien oui an ket ober war-dro a tout. Adreistol zo ie a loden l'er mon un tamm ar gevredigez etre daou daostagen e dangerus an dut o deus ar c'hlemed hag en c'haller beoan astrol gante un tamm ar preder a zo barz X-Men da skouer divar ben penaos beoan gant tut disevel quoi. Fin tut. Hag a deud d'ave an loanet. Goude. Sais-tu ar saviat noc'he an tu un tamm personnel hag an tu muioc'h kevredigezel. Hag an darem preden tre un tad hag ur mob gal a gal. Hag ar podioonk e lise gant tu denoad a tout. Noc'he an zavran hag damjouj non ket ma un meus bet poan spontus gant labour Paul Kircher ar podioank. Dustu pa gomze on noc'he oula mais ne ket possup gomz vese quoi. Adreistol etal Romain Duris d'aver ouso on noc'he. Ouah, mais... Pe zo ken adalek er chotpoulos. Be war guden live barregez live c'hoari, quoi. Hag a oa... Enfin, oa poanus da zelet, quoi, viton me. Met, pa gomzeket mondre. Noc'he digare, mais... Enfin, me bichkedi an aktourze vit poen, quoi, gav on e an iskis. Be oie kalzeg e fejo ispicial, niverel, pugor ve gwalet tut torget gant ar c'hlevet, hag oan ket tout super mand. Noc'he daostagen viche beret diskoen e betor, pe pas ober niverel, pe nozon ket. Be oa tre vzon en ket super mand endro. Met noc'he, be war bern menozio dispar, bezo da skouer ur prantat chassé tuto chasséal war skaso pugor zo ur gwell en gounel lechel hag a zo digredus zo ken ar prantat bezo ur prantat ve gwalet barz ar bon brudierez a dremen barz ur stal vraz ler man yo o klask loanet ie a fin tut loanet barz ar stal a zo dreist hag front mustré an istor. Gadorlek bezo ur prantat meus kavet brao e ston. Gadorlek ar marese ar prantat se oan o welang gant ar fond ma meus ket paouezet da welang bet eger fin ken krim meus kavet a pez adremini barz ar film quoi. Noc'he daoust da beptra, daoust d'an aros quoi, pas fin daoust din kavout e c'hoari e fal spontus an aktour
e meus kavet dispar ar film, quoi, d'oc'h. Hag e teufe a ben d'ave an ken-mad daoust da ze, hag avon bambus a war. N'oc'h dazi, ma rankfen dibop etre an daou, etre acide à le règne animal, et virfen le règne animal d'am jonge, et chomo evel ur film ever que gal eus ar blamant, kalz muur. Mais là ouais non, il fait 2 ans de film, evel juste, vid kinnik trewal e bet ar cinéma gal. Bah, si tu... Spimeus no prijo en ur stum, mais Spimeus vo ket ur priz vid ar podion, après kompren fen ket. Sais-tu Komzen meus gant tudal no oan kebe genet kemen en actour, mais... N'oc'h komzen meus gant tudal a zo bet ken genet ken o deus kavet nul ar film, pez non ket adu ken a beut. N'oc'h. Sais-tu, bezo a liou a bep seurt. Gwelenn meus ie Mrs. Harris Goes to Paris. Hag a zo istor an Itron Harris. Blaou e jo an terkan e Londres. Hag lor bourg evit vel pleur kempen et titud pin vit, quoi. Hag un debenag eti ur pleur e wel unan deus an dut lor bourg evite. E wel ur Robin Dior. Hag goust evel just super ker. Hag adaleg ar marese. Et tivis esper ni ur c'hant a vid mont da Baris da brenan ur Robin. Met dondra ben, déjà, pez o koul. Met ur vech e Paris e ret dei merzout ne ketri daouz dei be an gwez da bean ne ket an doa reden boaz a deud da brenan ur seurt Robin, quoi. N'oc'h sais-tu, ur gontorden an dud drouk e gwerianen inket drouk bep tro et bezo un dra o c'hoarveout a zo trist met vo kavet un diskoul ma tout se n'oc'h moutik tre a du dius mais quand j'ai ré en ur stum mais fin on aurait mais qui possup vich et a chu fait ken mod peptra on dit quand tout dans du ou quand j'irai quoi goudeze et en ur stum et ur film mieux vel et revel de ur gontorden et c'hall fait bien ur film vid ar famille, quoi. Tu Michel let gwelet neon tomik mieux vc mais non la com ma klaski d'ur film da zed gant bugole peraket mais modal fouen tam too much kever de gnangnan, quoi. Fin pas gnangnan mais très a chu mod tu drouk a deud ave an gentil vite diaobek a tout se hag a re drouk bah e fin ar gont golon nion pugur yeah. Mais modal oa moutik hag Paris méga cartan post a tout, mais bon. Tout an dut blaou e jo an terkan e Paris hag o jezo snek mod. Zo ken e David Trivornugen gret fen ket o berze, mais blaou e jo an terkan noch tre wese, quoi, zo un tammik re carten post hag kontanten. Gentil, ur film gentil. Gwelenn meus ie Mothering Sunday hag a zo n'oc'h ur film diazezet war ur roman gant Graham Swift da ma ket klewet komz fin dam jo an titl ma klewet me ouien kere petra oa koz digarazit reliet ve ben fin ur vatez en ur familh pinvit e brozoz hag puroar ver e tro mil an ugen, quoi. N'oc'h an dut zo paouez fin setu et kalz mi bien a zo marwet e kerzh ar brezel bet kentan tout en ar familio a zo un tammik tizet gant ze
An oc'h tremenera d'an vrasan ar film just e kerzh gwell ar mammo. An oc'h ar vatez a deus droad da pas labourat ar c'hedande. Hag ve komprenet deus an dar empret gant unan deus mi bien ar familio pinvit ur zo an tamm o veon e kichen. Pez a zo e zo vont da dimi gant mer ar familial nia. Bon. An oc'h bezo tout ze. Hag bezo mare oal deus bue ar plor. L'er deus an dar empret gant un denal. Hag e mon skrivañ an roman l'er gont an istor kentan, quoi, an dewez gwell ar mammo. Hag goude vo gwalet kosor, quoi. Noc'h un tamm diwar ben a kroui hag skrivañ diwar d'ar vodou gwir a tout se. Me bon, même eus kovet rir spontus. Meus ket kovet dreret de denus kenan a pez vigelaret pe ar zantojo treuz kaset. Michans e gwelloc'h ar roman, quoi, mateze viche bet en kousdin gwelet ar roman. Len ar roman. Eget gwelet ar film. Hag evit HUI, evit Halloween, on eus divizet zellet deus Jennifer's Body. Hag oa ur film n'oc'he non oa kebet gwelet na tornons na me. Ha kouskoude on daou klevet kalz tut o komz diwar ben ar film se. N'oc'he anzavrandar e daou Villeneuve me ma rakvarnio kentorfal diwar ben ar film. Ou an ket dreret zot gant Megan Fox. Ar skritel a tout se fin eus on ket damlonj d'ar marese gavenz e blante nul ar film. Met tamm a tamm war bern tut o lara do ar film mod a tout se n'oc'he peraket re mod e chanchali, setu n'oc'he on eus di bobet zed ar film. Kont an ra istor lisordez hag zo da fin un diaoul, me dre kan e kehi a di babze. N'oc'he e krog da loc'han potret irlasat da fin n'oc'he e barza ar gereurden e krogandu da gadan on evit ar botredio ket tout se. Hag ez eus tout an dar empret deus gant i mignonez Nidi a zoie an dar empret un tamm kevezerez vel Hungry Ghost oc'he Nidi ne ket ken koan deus ket kemen a vers a tout se, me hi deus un dar empret un tamm yac'hor gant ur pod, quoi, ur gwir d'ar empret a tout se n'oc'h zo tout an drose kevezerez etre merc'hed, quoi, daoust hag e fall bezañ ar ploc'h a deus kalz d'ar empret jo gant potret disvel, pe tout se fin bon. Ejin an rer zo an tamm ze. Me eus kovet fentus tre du dius. Setu goudeze vichen an davran vichen ket e touez an dut a lar ur film féministe a tout se pour rabat dekannin ket a bet. Me ur film fentus tu me eus bekazik du di o zellet. Plijen eus dinkalz ar prantat barz ar poul neuial tout dégueu oc'he. An endro eus kovet cool er film. Petra lara douspen. Un tamm dégueu me eus tra kalzik gwad a traoù louz.
Ma c'horgenet gant an traoù tamm gwadek mat se pas sellet. Sais-tu? Daoustagi deus te gwelet trewal pe zellet trewal pe lennet trewal dornons pe ran don da gomz diwar ben a pez eus ie gwelet hag am eus meneget. Petra poedusan misere. Marang fen di bop. Un draib ken da tonj di bop fen vo debi ur splen. Marang fen di bop daoudra. Le règne animal hag trizra Taylor Swift. Hag daoustagi ou do c'hortoz trewal evit mis du. Vous disiez pengentan mis du zo be fondus mat vitom. Après, melardar, bilan CV naturel mis du vo rire dreistol lo dernier film ou. Mais bon, gwelet voze ben emis. Gwelet voze zelon deus an deizi ordur. Gwelet voze d'ar yaouseiz a vis kerzu. Emgaf en man. Evit bilans mis du. Mais Petrazo, a-raok fin ar miz rand ar resef Mario RPG. Mais bon, vel tout da c'hoario meus prenet neweso ouian ket pigouls c'halli c'hoari, puis meus prenet kant mil c'hoari a padal meus ket dachu Marvel Spider-Man e gwarion e kant an DLC hag meus ket amzer. Kenver filmo... bezo ar film bewad skiant fantasy gal après a 2 mars truc a 2 emez e fin ar miz. Et doit dire mon dawalet se ie. N'oc'hez zezo ar film ar c'hortozan dam jonj. Kever stirajo a tout dam jonj netra spécial. Deus mazu. Mais quand vous drinez très beaucoup de la Z, mais au sûr. Meus ket gwelet ar film Scorsese. Ouian ket hag en c'halli gwelet war ar skambraz e gwerion e. Mais Michel ran gwelet. Sur ze blanc de moi. Tu voilà enquête très well da gonton. Mais bon, comme ça pas d'hiver. Trugaré dit tornons, trugaré da valide avait entremenette. Trugaré dans dut à zelo war YouTube. Coucou. Mazo. Ken ar seiz a viskerzu evit komzendro de war bentre. Non se va.